Ini cara menambal kulkas yang tertusuk nih ya tuh. Pertama kita amplas dulu. Amplas alun kan itu kan plasnya. Kita yang korek. Sini posisi naik. Ya lagi itu bisa. Itu bisa. Ada ribet. Ke ngelasnya kalau sekolah leleh penuh lain. Ring kedua nih. Kedua. Iya, di power kan. Cet kaliper. Keluar kan tadi keluar. Nah, Kelak. besok. Ini power kali. Nah, dia nanti keluar sih. Gampang. Nah, Ini powernya mana? terus gitu lah. Kelayan aja. Coba. Garing Beri lap garing Tisu. Tisu boleh. Iya bisa. Bisa. Asik.
Buang. Dek. Beralih lah. Buang. Cabut. Tinggal pegang cukup. Itu ventilnya ada. Itu. Ayo yang letak dia aja. Pentil letik. Jam 12 kurang seperempat. Itu pengecekan ya, takutnya oli naik ya ke permukaan epap. Naik dicolokan terus. Terus mau bocor dicolokan terus, jadi kacau. Oli ini mulai naik. Untuk pengerjaan maksimal kita ganti saringannya supaya kulkasnya tidak mampet. Pipa kapilernya itu. Pipa kapiler. Untuk proses pengelasan seperti biasa ya, kita jeda dulu. Nah, ini proses pengelasan sudah selesai ya. Jangan lupa diberi obat.
Saha deh ya. Beri obat taujon untuk memaksimalkan saringan ini. Halo? Halo? Iya Pak? Ya? Warung gue jelema. Udah ya. Halo? Proses pengisian sudah beres, tinggal diisi Ya Pak? preon. Ya, ya, halo? Tinggal diisi preon. Ya, kamu. Jangan lupa untuk dielas. Ini proses pengisian preon ya. Bocor itu. Bocor ini. Goreng suruh ganti. Bocor. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo sih langsung. Untuk pengecekan ya, di sini coba di sini ya. Kalau misalnya terasa panas, berarti kulkas sudah bisa normal. Penipuan, penipuan. Ya, di sini udah terasa ya, udah dingin. Udah dingin. Intinya kalau kulkas bocor itu jangan dilem Cina ya, lem Blackstone, lem Korea, intinya jangan. Ini ada lem khususnya. Kalau misalnya di lem Korea itu akan merusak komponen pap ini ya. Ya, ini kulkasnya udah berhasil dingin. Terima kasih. Oke, terima kasih.